Baby Pakul, rolling on the floor. Oh, rolling. Ano sabi mo? Ha? Masarap ba magpagulong-gulong dyan? Oh, masarap ba magpagulong-gulong dyan? Ha? Oh, naglalaro siya. Ayan siya, si Baby Pakul. Ano sabi mo? Sabi mo? Ha? Sabi mo? Mag-hi ka muna. Mag-hi. Sabi mo? Ha? Baby Pakul, sabi mo? Ha? Nag-rolling on the floor. Baby Pakul, say hi. Say hi. Baby Pakul, say hi. Say hi. Say hi. Say hi. Oh, say hi. Baby Pakul, this is Baby Pakul. Very sweet and rolling on the floor. Rolling. Oh. Oh. Baby Pakul. Baby Pakul. Oh, gusto niya makipaglaro. Oh. Yan ang aming Baby Pakul. Baby Pakul. Baby Pakul. Oh. Say hi ka naman, dali, say hi, dali. Salita ka, dali. Sasalita ka pagkaan eh. Oh, salita ka, dali. Say hi. Say hi, sabi mo. Wow! Baby Pakul. Hey. Ah! Ang hina, lakas mo. Baby Pakul. Baby Pakul. Baby Pakul. Lakas mo, dali. Baby Pakul. Say hi. Say hi. Baby Pakul. Baby Pakul. Baby Pakul. Baby Pakul. Say hi. Say hi, dali. Say hi. Baby Pakul. Baby Pakul. Baby Pakul. Ah. Baby Pakul. Baby Pakul. Ah. Baby Pakul. Baby Pakul. Oh, yan. Yan ang aming si Baby Pakul. Oh. Army color. Batik-batik. Batik-batik. Baby Pakul. Gulat siya. Dali, lapit na mag 3 minutes.